Un cyhuddiad mae rhai pobl yn rhoi yn erbyn Cristnogion yw yn bod ni, fel maen nhw'n dweud, yn so heavenly minded to be of no earthly use. Ond mae'r athrawiau sy'n cael ei roed i ni fan hyn gan Paul ynglyn â beth yw sylwedd yr etifeddiaeth a'r gobaith Cristnogol yn dweud y dylen ni fel Cristnogion gael concern am y ddeiar a'r byd naturiol a'r greadigaeth llawn gymaint am y gyda ni concern ynglyn â pethau ysbrydol. I chi sy'n mewn i'ch athroniaeth, Platoniaeth sydd yn rhannu y byd materol a'r byd ysbrydol. Mae Cristnogaeth a'r traddodiad Iddewig actually yn dal y ddau beth gyda'i gilydd. Mae Rhufeiniaid 8, fel mae'r rhannau o Datguddiad hefyd, yn atgoffa ni, contrary to popular belief, mae nid pen llanw o gobaith Cristnogol yw cael floatio i ffwrdd i nefoedd, fydd yn rhyw fath o health spa yn y cymylau, gyda Rhys Meirion yn canu anfon Afangel ar repeat yn y cornel. Ond actually, fydd y gobaith sydd i ddod yn fwy tangible falle, na gyda ni falle wedi meddwl amdano fe. Bydd ynglyn â Iesu yn gwneud ei gartre yn plith ni. Llawn gymaint y ni yn mynd i wneud yn cartre efo Iesu. Bydd yna elfen o Dduw yn adfer i greadigaeth a gwneud deiar a nefoedd newydd.